Molweni nonke egameni likaJesu waseNazaretha. Namhlanje ke sifunda lena ingoma ethi wahamba nathi ohamba nathi. Ngicima nokuba siyayazi lo ngoma le. Ngixolise kakhulu ke bethu nana ngokunqaba umuntu bethu ukuba uyabhizi man and indaweni endirekodishela kuyo namhlanje ngxola kakhulu nayixolela kakhulu ke inoise at the background namadoda lawa phandle ndawo angxola sosamaphepha. Masiyeni ke phaya sawukhumbula ke ba xa sithe sabona mhlawumbi inamba enjengale 6/4 which means u6 ukwelicala libase yakho le u4 ngapha which is the right hand yakho le. So kufuneka uyazile loo nto le njalo. Masiye ke phaya 1/4 sikhangela u1 wethu kundawoni nangu 1 wethu ndanikhoteli ka1 kwelicala ngapha nabo 1 bam ndiyabeka pha itsho kanje ithi wahamba nathi ibe ngu-o wethu uku5 nangu 5 wam nangu 5 nangu 5 nangu 5 yabo wahamba nathi then ke ngoko uha lona lo ngu6/4 nangu 6 wam u4 wam naba of bam yabo. So iqala ithini ke ngoma siye futhi ke ithi wahamba nathi wahamba nathi yebo ihamba kanjalo. Masiphinda siyiphinde futhi ithi wahamba nathi wahamba nathi yabo. Iphinde futhi ku5 phaya futhi bengu4 lona ke ngo wahamba nathi yabo. Siyabonga ndilele pha ubhala u3 no1 phaya kulaa ndawo ngu3 lona then bengu1 phaya yebo. Itsho kanjalo ke lena. Masiphinda siyiphinde ke le wahamba nathi wahamba nathi wahamba nathi siyabonga. Ihamba kanjalo ke le kahamba nathi. Masiphinde siye ke ngoku siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu ngu5 siyabonga Jesu siyabonga ngonyama Yesu siyabonga Jesu siyabonga yebo. Masiphinda siphinde ke siyabonga Jesu siyabonga ngonyama Yesu siyabonga Jesu siyabonga. Ihamba kanjalo ke ithi wahamba nathi okay. So which means ke ngozoya ku stage number 2 ku number 1 uzompractice ngolo hlobo elinjalo uthi chu uhambe ngokwe pace yakho and then ke ngosibese siseke eziqhubeke kuyidlala masobe soyibambile ke ngokuphaya kulaa ndawo. So ngoyinto ozayi-edisha nje phaa kulaa ndawo ke ngokuxhixi nje budlalo wathi kanje ke ithi wahamba nathi wahamba nathi wahamba nathi siyabonga yabo. So singazongeza ke ngoezi ndizongezile ke phaya sithi ngu1 phayana ngu4 sithi ngu4 sithi ngu1 sithi ngu5 bengu banana lona ndimbhale pha okay sengu5 nalona pha kulaa ndawo leya then ibe ngu4 bese ndizibhalele pha before izinto ibe ngu4 nalo ibe ngu4 nalo ibe ngu1 ibe ngu4 nalo ibe ngu4 nalo ibe ngu4 nalo ibe ngu1 ibe ngu3 no3 futhi bengu1 bengu5 lona bengu5 lona bengu5 lona bengu1 bengu5 nalona 5 nalona 5 nalona apha bengazenzanga ke ezi izinto ndilibele ngozenza zona ezi zincinci pha. Ngamanye amagama sithi kanje ke ngoku laa nto esenza pha le ithi wahamba nathi siyabonga yabo. Isekwaleya into besenzile ekuqaleni qha ke ngosingeza nje into exhikizayo. So ngale ndawo ziyaxhikiza eziyana ke ithi wahamba nathi siyabonga hamba nathi hamba nathi siyabonga yabo. Siyabonga
ngonyama yezulu siyabonga Jesu siyabonga kalandi iyi-1 leya ndinqena uba ndinesokola bendibhala lento iyi-1 isewayi lento iyi-1 buyidlala pha ngasentla lena amen so xa sibeka off sithi apha le ndawo siyabonga siyabonga ngonyama yezulu siyabonga ngonyama yezulu yabo ngonyama yezulu siyabonga then ke ngoku xa sesinyusela ke ngoku ilevel engasentla futhi ke ngoku apho ke ngoku sifaka nebeat so yebo siyabonga Wahamba nathi Wahamba nathi Wahamba nathi siyabonga Wahamba nathi so iyaxhomekeka ke ngokwelo hlobo elinjalo but ke ububambe le basic bendikufundisene nabekuqaleni noba ungenza ntoni engenye because ezi bendikunikeza zona bizi zii-codes ezithi zii-root codes bandibiza kakuhle mntakababa zezi-codes emengazo laa ngoma zezi zokuqala ebendikufundise zona so bamba nje zona ezi and then enye nenye into ungayenza ke ngoku apha phakathi naphakathi engomeni lena ayinangxaki and ke ngoma ke idlala ngendlela njengoba nawe uyibona le ndlela uzodibana nomnye umntu eyidlala ngenye indlela kwa the same song because kuxhomekeka nabantu baba flexible kanjalo bezandle mna ke zam izandla ziqinile mntakababa masiphinde siye ungayihoyikeleni lapha ekugqibeleni into esendiyenzayo because nama ndikabikho perfect kwalapha beyidlaleni but kuyaqaphela the same thing bendiyidlala apha le ndawo leya yokuqala leya ndiyakwazi noyidlalela apha because besitshile pha iqalisa la maxhosha ayi-2 ayafana anga because ayi-2 ayi-3 ayi-3 so lelo kuqala kwangayi-3 lelo kuqala kwangayi-3 so iyafana lena nalena so ndiyakwazi udlala kanje yabo so it's the same thing xa ndiyidlalela apha phezulanyana okanye ngayoyidlalela apha ebhesini yabo so okanye ngayidlala kanje yabo so i-keyboard ke uyapractice ngokuyipractice uzofikela kwesi stage esike so ngathi ngcono because nami ke andikadlala i-perfect khona abadlala ngcono kunami uyasakusikelela ngicimba bafana noko icacile ke la namhlanje ndibuyile ke ngoku ke zamane nzama ukuthi ndi-upload again i-videos so ndizabuyela ndicacise more ubheka phambili ke ngezinye izinto ingxaki yami bethwe yile noise lapha phandle ke welicala ke nokuthi ke at the same time ndifuna nami uba ndikhe bebhizi zezinye izinto enkosi kakhulu mani ngexesha leni yasansekelela